encore aujourd'hui, les chats noirs souffrent d'une forme de discrimination. Parce que dans les refuges et dans les SPA, ils sont vraiment toujours les derniers à être adoptés. Et ça, c'est vraiment agaçant pour eux. Aujourd'hui, on en voit de plus en plus dans les foyers, mais les croyances et les superstitions demeurent. Et ça va être étonnant à dire, mais c'est depuis l'Égypte antique. Ouais, l'Égypte antique. La période où les Égyptiens vénéraient les chats, mais pas les chats noirs. Parce que la couleur est renvoyée à la mort et au deuil. Donc en fait, les chatons noirs étaient mal vus et signe d'une mauvaise fortune à venir. Et franchement, les pauvres chats quoi. Franchement, quand je vois cette bouille, c'est que du bonheur. Après l'établissement du christianisme, donc le chat a perdu son pouvoir divin et est devenu une créature maléfique dans l'imagination populaire. Vous n'allez pas me dire qu'elle paraît maléfique, hein. Ils sont fous ces Romains. Donc ensuite, au Moyen-Âge, le chat noir était considéré comme une incarnation du diable et fut associé à la sorcellerie et à la magie noire. Donc il était même offert en sacrifice au diable, vous imaginez, lors des cérémonies orchestrées par les sectes hérétiques. Vraiment n'importe quoi tout ça. Donc les sorciers et sorcières, si tant est que ça existait, aimaient s'entourer de chats avec lesquels ils disaient partager leur pouvoir. Durant les nuits de sabbat, c'est des cérémonies où étaient tenus des rituels et des sacrifices. Donc le démon était représenté par un chat noir. Donc c'est dire la mauvaise réputation que le chat noir avait à cette époque. Donc c'est des cultes païens. Donc païen, c'est tout ce qui est hors christianisme. Pour le christianisme, ça représentait un danger. Et les chats noirs, ils furent persécutés au même titre que les sorcières, que l'on racontait même que ces sorcières étaient capables de prendre l'apparence de l'animal. Heureusement que tu n'étais pas à cette époque. Faut vraiment être sans cœur pour s'en prendre à une merveille pareille. Le chat noir est vu dans de nombreuses cultures comme un présage de mort. Donc il existe de nombreuses légendes à ce sujet, comme celle de Gaufrid, plus connu sous le nom de Geoffroy de Albussy, donc inquisiteur de Carcassonne, qui fut retrouvé mort dans son lit en compagnie de 2 chats noirs. Ou encore la légende savoyarde de la dent du chat. Je ne sais pas si ça en dira pour quelques-uns. La légende savoyarde de la dent du chat relate l'histoire d'un pêcheur qui prit un chaton noir dans ses filets, puis qui le ramena chez lui pour qu'il débarrasse la maison des rongeurs nuisibles. Et d'après cette légende, le chat étrangla toute la famille du pêcheur. Donc toutes ces superstitions ont inspiré certains auteurs comme Edgar Allan Poe, qui écrivit la nouvelle fantastique Le Chat Noir, dans lequel l'animal est symbole de perversité et de folie, représentant le démon qui ronge le narrateur. La mauvaise réputation du chat noir ne s'arrête pas en Europe. Au Japon, la légende du chat vampire raconte qu'une jeune fille, promise au fils de l'empereur, se serait faite égorger par un gros chat noir dans son sommeil. Pas très joyeux tout ça. Enfin, la légende de marin rapporterait que jeter un chat noir par-dessus bord risquait de déchaîner la colère des éléments. Mais qui fait ça? Tout ça pour dire que ce ne sont que des légendes, et que franchement, il y en a marre que le chat noir soit discriminé. Je voulais faire un lien avec ma précédente vidéo pour vous dire de ne pas bouder les chats noirs dans les refuges et SPA, car il faut oublier toutes ces superstitions. Les chats noirs sont comme les autres chats. Quand j'ai adopté Zoé, elle avait 6 frères et sœurs, dont 5 noirs comme elle. C'est la seule à avoir trouvé un foyer. Ses anciens propriétaires ont dû garder tous les autres car ils ne trouvaient personne pour les prendre. Adopter un chat noir, devenez membre de la Black Cat Family. C'est une nouvelle famille que j'ai envie de créer. Ça me tient à cœur. Donc devenez membre de la Black Cat Family, car contrairement à toutes ces superstitions, ce n'est que du bonheur d'avoir un chat noir.